Nüüd küll on viimane aeg otsustada, millised rehvid talveperioodiks valida. Siinkohal tuleme appi ja pakume välja ühe väga hea võimaluse. Selleks aastaks siis on siis Eesti turul oma kanda kinnitamas selline ettevõte nagu Point S, mis on siis Euroopa suurima jaemüüja siis kodune frantsiis. Ehk siis mida see siis kliendile annab, on siis see, et ta täna saab selliselt sõltumatult jaeketilt maailma parimad brändid maailma parimate hindadega siis kliendi kasuks. Mida me oleme siis selleks aastaks teinud, on siis see, et meie põhipartneriteks siis sellel aastal on Goodyear, Hankook ja Continental. Mis siis tegelikult, miks me siis oleme seda teinud, on just sellepärast, et vaadates siis meie tarbija eelistusi, mis on siis 80% ikkagi naastrehv ja 20% lamellrehv, siis need 3 ettevõtted täna suudavad küll pakkuda sellist valikut, et ega sealt ükski rehv või ükski mõõt nagu müümata kindlasti ei jää. No sa nimetasid väga tuntud brände, võib-olla minu jaoks kõige võõram selles nimestikus on Hankook. Ole hea natuke tutvustada seda lähemalt, millega tegemist on ja kuidas ta siin Eestis on juba vastu võetud. Jah, tegelikult peaks ütlema niimoodi, et üle ootuste hästi on Eesti tarbija seda siis vastu võtnud ja mis siis selleks Hankooki põhiliseks tugevuseks on ikkagi see, et ta on Lõuna-Korea rehv. Tema tootearendus on tegelikult meeletu ja kui me täna kas või vaatame televiisori või mobiiltelefoni tootjaid, siis selle tipus troonivad samamoodi Lõuna-Korea tootjad, ehk siis rehvide puhul on see täna täpselt samamoodi, et see Hankook on siis läbi Point S-i Eesti turule siis uuesti tulnud. Ma olen veendunud, et kindlasti palju paremini, kui ta siiamaani on tehtud ja ma arvan, et tarbijale on sellest väga-väga suured võidud sees. Ja miks ma räägin just võitudest, on pigem see, et Hankook täna oma tootearenduses on saavutanud sellise taseme, kus maailma tipptootjad Mercedes, BMW, Audi, rahvaautodest Ford, Volkswagen kasutavad neid rehve tegelikult küll siis suverehve, aga juba originaalvarustus, ehk siis tegelikult kui sellised tipptootjad ütlevad, et see rehv sobib meie autoga, siis kes oleme meie siis otsustamaks, et see siis siia ei sobi. Hankook rehvide puhul hakkab kohe silma soodsam hind. Hankooki sellisteks põhilisteks argumentideks ongi tegelikult see, et kui vaadata kas või selle aasta siis tehnikamaailma talverehvi testi, siis ta on täna saavutanud siis Hankooki naastrehv, on saavutanud samasuguse tulemuse nagu eelmise aasta Goodyeari testivõitja ja ta on täna paremaks rehviks tunnistatud kui Michelini või Bridgestone'i naastrehv ja kui seda tegelikult saab tarbija 25–30% soodsamalt, siis tegelikult siin ongi see otsus tehtud. Rehvid 24EE on üks vanemaid ja soliidsemaid rehvide interneti teel müüjaid. Millised on selle eelised? Tegelikult ju kogu kaubandus meil liigub internetti ja üks selline põhiline argument on täna ikkagi see, et klient võib juba öelda tegelikult, et 70–80% klientidest, kes ka käib kauplustes või siis rehvi töökodades on oma otsuse tegelikult juba kodus arvuti taga ära teinud. Ehk siis, kui me kunagi kujutasime ette, et rehvi töökojad on sellised mustad räpased, siis tegelikult enda kodus tugitoolis see ostuotsus nagu ära teha, et see on nagu kõige mugavam ostusalong, mis üldse saab olla. Ja kindlasti on internetivalikud tunduvalt laiemad kui rehvi töökodades. Meil on pakkuda sadu ja tuhandeid erinevaid versioone, siis tegelikult rehvi töökojad võib-olla suudavadki hoida sees võib-olla 2-3 erinevaid rehve, mida siis, kui tarbija küll läheb siis seda rehvi nagu ostma, siis ta arvab, et müüja soovitab talle siis selle asja, mis on siis kliendile hea. Tegelikult soovitatakse talle täpselt seda rehvi, mida siis laos on või on siis, millest on vaja lahti saada, ehk siis tegelikult see loob nagu täna inimestele nagu oluliselt laiema valiku võimaluse. Internetist ostes on kõik väga hästi ära seletatud ja näidatud. Rehvi mõõt on tavaliselt kas siis auto tehnilises passis autol all olemas, ehk siis tegelikult ei ole sellega siis sellist muret, et kui ma internetist ostan endale näiteks särgi või jope, et kas ta on mulle suur väike, et tegelikult on väga täpselt võimalik need kriteeriumid nagu ära määrata. Samamoodi on internetipoodides hind väga täpselt ära määratud ja mis ta on inimesele mugav, on siis tõesti see, et kui tellimused, mis on kella
2 päeval esitatud, on üldjuhul Eesti piires järgmisel tööpäeval nagu kohale, ehk siis ma arvan, et väga palju kiiremini neid kohale ei jõuaks ka kuskilt mujalt. Nii et mõlemad võimalused on head, kas siia tulla juba Tallinnasse Määruse tänavale või otsida neid endale vajalik rehv internetist ja te saate igakülgselt ja väga kvaliteetsed rehv. Mina olen muidugi vaadanud, et läbi aastate on tegelikult inimeste julgus nagu kasvanud ja võib-olla see tänane kaupluse loomine on võib-olla üks osa sellest, et inimene võib-olla 100% veel ei usalda neid nii-öelda internetimüüjad, et siis tal ongi tegelikult võimalik ka ise siia tulla ja seda rehvi nii-öelda vaadata ja katsuda. Juhul, kui näiteks interneti teel tellitud rehvid ei sobi, on need võimalik tagastada, juhul kui neid kasutatud ei ole. Proovige ise järgi, see on lihtne.